Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tau txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab tau pab nias tswb rau kuv. Cov uas twb nias tag lawm los kuv ua nej tsaug, ho cov tseem tsis tau nias los thov nej pab nias tswb rau kuv thiab. Es kuv ua tsis tau qhov zoo qhov twg los thov nej zam lub txim thiab es ua nej tsaug sawv daws na. Es hnub no ces kuv yuav los ua kuv cov ntsuag qaub. Es nej caum kuv mus nrog kuv ua kuv cov ntsuag qaub na. Kuv yuav ua kuv vib thi xwb vim tias kuv tsis txawj ua thiab kuv tsuas ua li kuv ua, kuv kheev ua kuv noj noj xwb. Cov no ces yog ib co ntsuag uas fwj. Cov ntsuag fwj no ces yog cov uas yus ua tau es yus muab ntim rau hauv fwj no. Cov no ces yog cov fwj loj loj na, cov fwj loj ces koj ib pluag ces yog neeg tsawg twb noj tsis tas. Ces yog li ntawd kuv thiaj ua cov ntsuag me. Cov fwj me no ces nws tej fwj me ces noj ib pluag tab tom xwb. Cov fwj loj no nyob rau teb chaws Amelikas no cov hom loj loj no no ces no lawv ua cov loj loj no ces lawv muag ib npov 100 dollar na, ib npov yog 12 fwj os. Cov me me no ib npov yog 80 dollar, nws yog cov 12 fwj cov me thiab. Es kuv lam tsom tsom no rau nej saib, cov no yog cov hnub ib kuv twb ua tau lawm. Ces ua no ua cov no dhau lawm qhov lwm clip ces kuv mam li ua cov ntsuag rau nej saib cov hau no. Ces hnub no kuv yuav los ua cov uas ntsuag qaub na. Kuv ua cov ntsuag qaub no ces kuv yuav ua kuv vib thi hais tias kuv ua ntsuag qaub no kuv ua li cas. Es no peb nyob teb chaws Amelikas no los yog teb chaws tim nej, qhov txhia chaw nyias yeej txawj txawj ua nyias vib thi lawm. Tab sis nyias ua nyias raws li qhov nyias nyiam ua thiab txawj ua. Es kuv ua li kuv qhov xwb ces ua nej ho txawj los kuv mam li ho xyaum saib sawv daws ua thiab. Es cov ntsuag no ces yog ib co ntsuag xyoob liab. Yog hais tias yus ua ntsuag qaub ces txhob tsuav mus mov, tsuav kom ib nyuag ntxhib khuav li no, kom nws ntxhib khuav li no. Yog hais tias tsuav mus mov dhau ces noj tsis tshua qab thiab. Tsuav kom nws mov tsis tsawv, es tseem ua tej daim tej daim tsis tsawv loj tsis tsawv thiab. Kuv yuav ua tau cov ntsuag qaub los nws thiaj li qab noj nkig nkhoos nkig nkhoos. Ces no yog vib thi tsuav ntsuag qaub. Yog hais tias yus tsis xav tsuav mos mos ces cia li tsuav tsuag tsuag no lawm hauv xwb, ces tsuav kom nws tau mos tsis tsawv xwb. Ho nyiam mos mos los tsuav mos los tau ib yam, tiam sis kuv nyiam tsuav kom ua mos tsis tshua heev, mos zoo ib yam li tam sim no. Ces tam sim no kuv cov ntsuag qaub twb tsuav tau zoo li no na. Nej tsuav cov kom laus ntxhawv li no na, ces nws ua tau cov ntsuag qaub thiaj qab heev na. Ces cov kheeb kuv yuav rau ntsuag qaub ces xws li yog cov vinegar ua, lawv coj los ua dib qaub zaub qaub no na. Ces cov no yog siv ntsev, siv piam thaj. Ces tam sim no kuv yuav los ua ntsuag qaub. Ces cov ntsuag qaub no koj tso rau lub thoob los tau, tiam sis kuv yuav tsau rau hauv lub lauj kaub xwb na. Yog yus tso lub thoob es kaw ncauj kom zoo zoo no ces tso rau hauv los yeej tau. Tiam sis kuv cov vib thi no ces tag kis cia ob hmos tsau cov kua qaub no ces kuv tseem hloov dej tshiab. Ces yog li ntawd kuv thiaj li ua tso lub lauj kaub xwb. Yus tseem tso lub lauj kaub los yog koj tsis npog ntawv ci zoo zoo xwb ces nws yeej tsis lwj na. Nws yeej tsis lwj tau. Cov no yog cov ntsuag qaub tau ib lauj kaub, ib lauj kaub li no, ib lauj kaub li no. Yog thaum tsau tau ib lauj kaub los yog ib lub tais ci, lub tais ci no na yog ib taig no ces koj yuav siv cov uas kua qaub no na. Cov kua qaub no ces muab los tso rau cov dej, kuv xws li kuv tov rau lub tais ci, kuv muab tov rau lub tais ci kiag no. Ces yuav cov kua qaub ces, cov kua qaub no ces yuav siv pom lub khob no, lub cov vinegar no siv cov kua qaub no ib khob thiab. Kuv xav tias ib khob xwb tab sis tej zaum kuv rau ntau, ib khob kheeb. Rau cov ntsuag qaub ntau. Ib khob thiab ib ntsab na, lawv hu ib cup and a half. Ces one cup and one half. Ces yog hais tias koj tsis muaj lub luj luj ces siv cov me nyuam tais me no, kuv yuav lees lub me nyuam tais me no yog ib taig. Cov me nyuam tais me zoo noj no mas no ib taig yuav luag puv no. Ces koj siv lub no xwb los tau. Yeem xwb nws tsis tas yuav kom muaj muaj hauv hauv tias pes tsawg kiag. Yus kab hais tias txaus xwb. Ces kuv muab cov nchuav rau lub phiab no. Ces yuav siv cov dej, dej no peb khob loj no, peb khob loj yog rau khob no. No yog ob khob, plaub khob, ces rau khob. Ces kuv siv khob txaus rau kuv cov no. Yim khob. Ces no cov kua qaub no, cov kua qaub, cov kua qaub tov rau cov dej. Ces tam sim no yuav yawm cov kua qaub no rov qab mus tso rau saum cov no. Ok, ces thaum kuv ua tau li no lawm no ces kuv yuav muab cov kua qaub no nchuav rau saum no. Yog hais tias thaum koj nchuav tau es cov kua qaub no nws zoo no no, ces cov dej tsis tau txaus na, ces tau ntxiv cov dej rau kom ua ob, plaub, rau, yim, laub kom tag. Yuav tag nrho cov dej yog 18 rau khob. Qhov pas tas kuv muab tov ntawd mas tov kom cov dej mus rau hauv cov kua qaub kom tov hauj kom ntau ntau. Ua tau ntxim qab kawg na. Tsau li no. Cov ntsuag qaub no yus ua ces muab cia li ob peb hnub na. Nws qaub tsis tshua txaus ces kuv rau qhov vinegar ntxiv. Tau cov ntsuag qaub ntxim qab kawg na. Ces npam no rau ntsev na. Ntsev no ces rau ib diav, ib nrab diav, ib nrab diav xws li yog siv rab diav no noj mov, ob diav xwb. Rau ntsev rau. Then piam thaj, sugar na, piam thaj na, piam thaj yog xwb ntawd. Rau ib diav piam thaj. tseg. Ces cov ntsuag qaub ua tau li no xwb ces muab khwb cia xwb ces tiav lawm na. Ces zoo siab tau ntsib nej sawv daws. Ua tsaug ntau nej saib kuv na, ua na.